Queridísimos papis, les voy a mandar un gran saludote y a todos los suscriptores también y a los que les dan like a mis videos. Pero antes de comenzar, denle like, suscríbanse aquí abajito en el botoncito rojo y activen la campanita de notificaciones para que YouTube les avise cada vez que yo suba video. Pero casi nunca subo video, así que... Pero ahora sí voy a empezar a subir más que antes porque antes subía pocos. Pero lo que me da miedo es que tengo que hacerlos yo sola, porque siempre me aburro. Entonces hago mis videos por aburrimiento, pero también los voy a hacer cuando ustedes quieran que haga más videos. Solo que los dejen en los comentarios y bueno. Y ahorita vuelvo, voy a hacer un cartelcito largo, un poquitito. Va a bastar un poquitito, ¿no? Ok, 1, 2, 3, vamos a aparecer el agua. 1, 2, 3. Espera. 1, 2, 3. Ok, acá está el agua. A ver si se puede ver. Creo ahí se mueve. Ok. Y uy, corre aquí, no te puedes correr. Bueno, entonces córrete que casi te chocas. Y más vale que te quedes allá arriba. Y Luna, sorry. Ok, regresé, pero aquí. Ok. Ay, no sé si se vea. Ok, acá estoy seguro. Tengo sueño. Y acá está el pendejito. Acá está el pendejito. Sí, soy pendejito. Ok, bueno, ya sabemos que soy pendejito por lo que digo. Ok. Creo que los voy a poner en otro lugar para que me vean mejor, ¿ok? Los voy a poner. Y, por cierto, hola Kiki fans, porque hace un ratito me olvidé de decir eso. Hola Kiki fans. Pero bueno, vamos a comenzar. Creo que voy a tener que poner un poco por acá. Vamos a ponerlos como en esta posición de triángulo, ¿ok? Luego van a poner las manos ahí. Y luego van a ir estirando las piernas, pero no así, como lo hizo mi prima en el otro video. Pero no, aquí en la cajita de información les dejo el video. ¿Ok? Ok. Y hagamos una encuesta. ¿A quiénes salieron los mejores trucos? O mejor déjenme en los comentarios. Hashtag Kiara, hashtag Mía. ¿Ok? Ok. ¡Me salió! Oh my god. Ok. No sé qué hacer ahora. Estoy muy aburrida. Vamos a hacer... No sé, vamos afuera. Sí, ¿no? Espera, un momentito. ¿Listos? ¿Preparados? Ya.
Así, hola. Hola, aquí quiero saludar a Kiara, que es mi hija hermosa, bella. Bella, bella. ¿Acaso soy yo? Sí, soy yo. Kiara. Salude. Saluda. Saluda a... Ok, vamos a comer asadito como fue. Felipe, sentate. Sentado. Dame la pata. Dame la pata. No filmé el mismo video a lo largo. Cortalo y filmalo al perro solo. Por eso. Ah. Felipe. ¡Ah! Feli. Mi caballito. Uy, perdón, está comiendo, lo siento. Acá está el lastimado. Venís. Tonto, no te voy a hacer nada. Sorry. Luna, muestra tu cara, Dame la pata. No.